Так, давай. Бисмиллах. Цу хӀунда йоьттина те? Цунах хала дац, дӀаяьккхина. Вайзан хала, чарам деш ма ца гӀоле кхета. Кисна ца баллончика мяца? Милон, гамагина. Братва, уже ца дийчи гина хир ду шуна трейлер тӀехь. ХӀорш тӀетоьхча дӀадалуш краскаш ду. Аса чисто наошна юкъахь йийр ю, кхин дӀадийла йиш яц вай, аккуратно краска ма тоьхна, аса реакция хьовсур ду-кх вай. ХӀара видео шуна гуш елахь, это значит, что ас массо а наошна уже разыграть бина уьш, цундела аша уггар лайк йилла, комментарий язъе, вай уже газ ду, иншаллах. ДӀаяхийта. Хьо моментехь уже сайн братвага шу вагӀо, со чу кхетта, цхьа жимма хьийвелла хьавогӀу шуна резко чу кхета веш хьал дара сан али. И али цаьрга уьш вагӀа бойтий, со чу вай сайн краска шу ма хьаэций ара волу. Уьш ара волу заманчохь уьш уже шаьш молча вагӀа дахана, цига хьавогӀур али. Я, слушай, мутор до тӀе дӀа ца дала фал хир бу, бу. Я ша хуьйш вай зай то. Так, давай. Бисмиллах. Так, всё, нормально. Без ничего, без ничего. Аккуратно, юкъе. Я Аллах, я ватера ду, я. ХӀора цуниг бу яли те. А, ё, шо. Чурган, я, ишт аккуратно. Сасан, ты вижу, хватит. О, момент, я уже цхьа сахьт сов хан яла. На самом деле, дуьххьара машина краска деш, вообще со вазар. Ас Абу-Бакарс барт бина, Абу-Бакарс ша туха деш дара уьш. Цо ша оха делахь, жимма хьийвала там бу сан, муьнга, цундела, туха цхьаъ ден ари, ас вава туха, ас шуга момент пропустить ца яхули. Вот, и так машина тӀе хуьйу, то су тӀе дахки, цо жимма добавка йоху машина тӀехь. Вот, хӀокхахь уже сахьт хан яла, сой максимально тянуть беш, иштта сай подозрение хир йоцчу кепара движ йохуш соха. Эл болуш бацар что-то сон. Книгаш уьчи, кхи уьчи. Бер хир бу хош. Хо момент я уже придумать динера ас. Если кхочуш хана со видео йо, тахьа цо сразу кхетар вали. И машина краска шо со. Цундела со да цу тӀекхаш, хьалххе дуьйна, лайв еш ву шуна со, хьажи мун се сторишка, иштта гойтуьйчу, кхин гойтуьйчу. Али, хули максимально подозрение хир йоцчу кепара се сторис еш хьавогӀуш ву со. ХӀокхахь уже цу тӀекхочуш ду-кх тхо машина тӀе хьовсаршни. Книгаш машина чу вахья доьду вай аьлла, ша предложить дина, иштта тӀедоьду хан юкъара хьовсаршни. Дига? Дига ю къамел дац, да. Денга ариза. Ра. Ариза ха. Ра. ХӀара ду йо. Allah, представь, я. В прямом смысле. Представь, снимать, я шо, йо. Мек шо, снимать. Цу хӀунда йоьттина те? Аллаху акбар. Ахь де ду я. Яхна снимать, снимать. Чо, ты шо думал, аре? О, реально, а тӀелун? Я, өзү сен шо снимать. Да худо. Снимать. Снимать. Чихъ бу те. Краска шо, шо, дитта. Да, душ, дитта. ДӀайолуш мюзел, хьажа. ДӀайоле. Пенсия, асан бога, вой. А со дуьхьа краска шо дунга шо. А, да. А, я марту, хирай. Да. Асан, суна хала дац, дӀаяьккхина. Вайзан хала, чарам деш ма ца гӀоле кхета. Дика ду-кх цо дӀадолуш краска ду, а, субхана. Ца долуш дерг цо хьа. Цхьа камера хьала. Йо, юйти йо, камера. А ма ца, хьо вала да, хьо ма, чу сай, там, вуьрш баш я. А? Кисна ца баллончика мяца? Милон, гамагина. Блогер. Блогер вуй. Мило, цӀе вуй цен. ЦӀе вуй цен, ал? Та мерзум лошон. О, реально мерзум, ну, орешка, ну. Блогер вуй хаша, хай. Эха. Я хала, и дамо это. Ай, там бол, бол. Ра, обац. А, цунга ху доккхо, да, вала, да. Не, ну, на самом деле, я могу, я могу, ой, или чё? Цо дага хьан дош тин хир дац. Дац ва. Дуьхьал хетам, блогер ву ба, тем более, астас, астас, видео. Ну, просто хаз дац, мичтахчи. Сабар де, сабар де, сабар де. Я, авал на, авал. А, Дудаев ву ба. Дудаев ву ба, представь, хазяин. Мила? Дудаев ву ба. Аш бу тут дюхе, дӀадовше, деге долаш, фракело, ир, представь. Авал, авал, как, мича. Представь, а шо ты ему отдашь? Ты кидал, я шо? А, цунда ора, отговаривать. Ора, со аккуратно. Машин гуччиге, да, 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 вот я, да, ума, да, да, вот я. Да, да, представь, ты шо? Йой, сон до, ас до, хӀума дац боху, дӀа яккхий, ас чу хьежа ваш чу ма кхийса, дӀа деза. Со гӀа ма, блогер шу до. Тенга ва, ва, квадроцикл. Аз винка али, хӀу аьлла, гӀа? Быстро. Йо, а или со стороны снимать. Гайтан краска хьало. Йоккха как раз вариант. Дикери, бадыг анаш. Вообще реально ожидаться. А яркъас ючул хьоьга. Из яцара сиро контент ю бош, яцара. Хьал, хьал яркъа. Ас хьайса. Як жау дайда. 4 минута видео, ара. Дика яц. Эпетичка нам, цайнаш. Ишт нормально. Уля, вош, вош. Аса чур краскаш хьаят. Краскаш дитар. Шу тӀе вена со. Цхьам яззор, яра? Ха, цхьам яззин, яззин я дика дац. Ишт наоборот, из ду, га, ца. Аккуратно, берш, блогер оца, а, дел да, хатиш васа, вазари? Дел да, ой, на самом деле, а? Ой, либо возьму. Вообще, со ца тӀехьа тӀе веача, со светти отражение юмарч. Ва оца тӀе ая. Икс куч, а, да, вот я. Це смотри. О, мате, воша. Ани, чо рисунера, дела вара дара. Дел да. Мене чо контент. Биса, дел да, ху дак дена, да, хал. Ца теш шери. Мир бет. Йо, ху да, берш, ца тӀе дяка, гуч мо яха, дуда я нохчу ву я. Вари вала. Дел да гучу. Эй, лири, ая. Биста, со цхьам яла. Бакъал ца дуьхьа, уйл ху яра. Чахна жим ду. Дела, дуьхьа. Нормально гуш доти. Сразу худер тӀевар цани тӀе пӀелг хьа хьажир со дӀайолуш ма, эй, по-любому. Та вайзан хир вукъа, вайз чи ца хьарумам, хӀум деш ла, дагада ирсун. Йо, халгат, халгат, я, баъд я. Изнутри ца дела, хайташ бутиса, ишта ямартло ялла. Не, не, хайташ бу аьлла дац, просто хьан ниси, цӀа ваха ца веза, хьан серьёзно олу тӀе. А, ваша, хьо ма тахана, хьо ма тахана. Дела, ва. О, первая реакция. Не, дуьххьара со цхьа отражение ю мах, чо, агӀон тӀе дагбен, гина ма дац, цун гӀо тӀе. Серьёзно, ва, со я, оксана, сразу, ма, ра, хьо, я проверю. Дела, первая линия, ца шеко, я. Ца реально цхьа. Хазни села ма беу. Беслан, вай, думай. В первую очередь, цхьа реально цхьа дац, ца. Дега ба, бин цхьа иун думай, реально. Хазун дац. Буцам не просто вайза, вайза. Короче, вот я чак топа. Но, кхин йош шу, кхин йош шу. Лайк, хӀокхо аш нормально, хаза актив гойти, лайк юлши, подписаться деш хӀума гойти, иншалла, вай следующий часть чу кхуссу. Ишта вай, вежарша кхин йина вай. О, набрать ма чу кхуссур вай, иншалла.